Alors, si on estime que les deux sont présents, quand les deux sont confondus, Allora, quando i due, soggetto supposto sapere, nome del padre, sono confusi, ça donne un sujet supposé savoir, nom du père, dà un soggetto supposto sapere, nome del padre, c'est un chef de secte, è un capo di setta, et si ça devient un nom du père, sujet supposé savoir, c'est le père du président Schreiber. e se diventa un nome di padre supposto sapere, diventa il padre del presidente Schreiber. Cette question rebondit quand on réfléchit à l'utilisation politique du transfert dans le contrôle. Questa riflessione prende un nuovo risalto quando si riflette al supposto sapere nel caso della supervisione, dei controlli. Il faudrait travailler la nature particulière du transfert dans le contrôle, entre le contrôleur et le contrôlant. Bisognerebbe lavorare sulla natura particolare del transfer tra supervisore e supervisionato, Et en particulier sur le désir du contrôleur d'avoir des disciples. e in particolare sul desiderio del supervisore di avere dei discepoli. Autre remarque sur la question du désir de l'analyste. Altra annotazione sul desiderio dell'analista. Le désir de l'analyste est du côté de l'objet, du petit a. Il desiderio dell'analista è dal lato dell'oggetto piccolo a. L'institution est du côté de grand I de A, du côté de l'idéal ou du côté du 1. L'istituzione è dal lato di grande I di A, dal lato dell'uno. Autrement dit, le désir de l'analyste dit un non structurel à l'institution. Detto in altre parole, il desiderio dell'analista dice un no strutturale alla istituzione. Et l'analyste, la personne de l'analyste peut dire un oui de circonstance à l'institution. E l'analista, la persona dell'analista, può dire un sì di circostanza all'istituzione. Il y a toujours une tension entre son désir et sa volonté de dire oui à l'institution, entre son désir d'analyste et sa volonté de dire oui à l'institution. C'è sempre una tensione tra il suo desiderio di analista e il desiderio di dire sì alla istituzione. Parce que l'institution est incontournable. Freud et Lacan ont passé énormément de temps dans les institutions. La istituzione è incontornabile, traduzione un po' così. Freud e Lacan hanno passato molto tempo nelle istituzioni e sulla questione delle istituzioni. Enfin, dernier point, Infine, ultimo punto, la psychanalyse n'est plus considérée comme émancipatrice, la psicanalisi non è più considerata come emancipatrice ce qui, dans la société en général. nella società in generale. Alors, je pense que hier, Massimo Recalcati nous a dit que la psychanalyse amenait plus de liberté. E ieri Massimo Ricalcati ci ha detto che la psicanalisi Que la psychanalyse pouvait permettre d'avoir plus de liberté. che la psicanalisi poteva permettere di avere più di libertà. Alors, je suis d'accord, mais je dirais les choses comme ça. Sono d'accordo, ma direi le cose così. L'analyse permet d'avoir la liberté d'accepter la condition humaine. L'analisi permette di avere la libertà di accettare la condizione umana. Ce n'est pas rien. Non è poco. Mais il est évident qu'à tout moment, le sujet même analysé peut retourner dans la servitude volontaire. Ma è evidente che il soggetto, anche analizzato, in qualsiasi momento può ritornare nella servitù volontaria. Car la place du chef est une nécessité logique, Freud nous l'a montré. Perché il posto del capo è una necessità logica e Freud ce l'ha fatto vedere. Il faut faire en sorte qu'elle soit le plus possible un lieu vide. Bisogna fare in modo che sia il più possibile un luogo vuoto. Et je conclurai en disant que si à la fin d'une analyse, on est moins amoureux de son inconscient, E io direi che concluderei in questo modo, che se alla fine dell'analisi siamo meno innamorati del nostro inconscio, après plusieurs scissions, on est moins amoureux de l'institution. dopo più scissioni siamo meno innamorati della istituzione. Merci. Grazie.